ning na Hkristan dinghku bat mungga ga baw hpe i, galai shai rawt jat ai Hkristan dinghku ngu na jaw da ai hku re. Dinghku gaw masha uhpung uhpawng a npawt nhpang rai nga ai. Anhte Hkristan dinghku ngu ai shaloi mung, Karai Kasang gaw machyu jung ai, Yesu Hkristu a sharin achyin ai ga ni hte bung pre hkra rai nna, sak hkrung hkawm sa ai dinghku hpe i, Hkristan dinghku ngu ai re. Hkai sun sara kaba ni tsun ai hku nga yang, anhte sun kata hta e, ndai namsi namsaw ni bawng ring na matu gaw, ga hpe e, ndai sun madu ni gara hku lajang ai ngu ai gaw e, tsa lam 150, 50 ya hkai nung dai gaw mahta ai hku rai nga i, ngam ai 50 ya hkai nung gaw, du hkra ladaw hte kaga ni gaw e mahta ai. I dai zawn anhte Hkristan dinghku ngu ai shaloi mung, anhte dinghku nta masha ni rawt jat galu kaba wa na matu gaw, dinghku kaw e, ndai 50 ya hkai nung mahta ai, ngam ai gaw, shinggan kaw na mung masa, sut masa hte e ahkaw ahkang lu ai gaw e mahta ai hku rai nga. Dai re ai majaw, anhte dinghku hpe shagrang na matu grai ahkyak ai. Karai Kasang hta ru jung ai, Yesu a sharin achyin ai hku nna npawt de sa ai dinghku rai na matu grai ahkyak ai hku re. Dai re ai majaw, galai shai rawt jat ai Hkristan dinghku tai ra ai. Ndai tai na matu, ga baw masum hku nna tsun sang lang n-gun jaw mat na re. Langai, galai shai ra ai Hkristan dinghku. Hkristan dinghku hpe e, Hkristan a arawn alai hpe ngwipyaw ai Hkristan dinghku hku nna anhte jawm hkrang shala ra ai hku rai nga i. N ngwipyaw ai dinghku kaw na ngwipyaw ai dinghku maga de anhte ni galai shai dat ra ai hku re. Anhte dinghku a npawt hpe yu ai shaloi mung, Karai Kasang lajang ai, Karai Kasang lawm ai lam hpe e anhte mu lu ai, Chyum laika hta e, Adam a matu Karai Kasang gaw Ewa hpe hpan ya ai, dinghku de ai, anhte kashu kasha lu wa ai, dai gaw npawt rai nga mali ai re. Ga shaka dingsa hpe yu dat ai shaloi mung, moi na myihtoi ni gaw, ndai dinghku hpe e, ndai kumla la rai nna, shanhte a garai masa hpe gaw gap ai hpe anhte mu lu ai. Ga shadawn tsun ga yang, myihtoi ni gaw Karai Kasang hpe e dinghku la langai hku na, Israela amyu masha ni hpe gaw dinghku num langai hku na, shanhte langai sha re ai lam hku na hkrang shala ai hpe e, anhte myihtoi laika ni hta mu lu ai. Dai zawn sha, ga shaka ningnan prat hta mung, ndai Madu Yesu gaw dinghku la langai zawn, hpung, nawku hpung gaw dinghku num langai mi zawn rai nna hkrang shala wa ai hpe e, anhte mu lu ai hku re. Anhte Wunpawng sha ni a dinghku npawt hpe bai gawn dat yu ai shaloi, anhte ndai ninggawn wa Woi Shun gaw anhte yawng a kawa re nga tsun ai. Bai rai nna, Chyu Nun, hpunggam Chyu Nun gaw anhte shinggyim masha ni yawng a kanu re nga tsun ai. Woi Shun gaw woi hte bung ai da, kalang lang mi hte mu lu ai, kalang lang n mu lu ai. Bai rai nna, Chyu Nun gaw hkum ting chyu hkrai re nga i, tu matu hkrung mahkrung yawng gaw shi gaw chyu sa chyu rai nna, nga pra galu kaba wa ai, nga nna hkai ai hpe e, anhte mu lu ai re. Bai rai nna, nkau mi hkai hta gaw, anhte mudu ni ngu nga ai, shanhte a kanau kaji dik madai ma, mudi shayi, ndai hpe e, gaida kasha hpe jaw sha rai nna, dinghku de lawm wa ai hpe mu lu ai hku re. Dai re ai majaw, ndai mudu ni ngu ai munat ni gaw, ndai shinggyim masha ni, anhte Jinghpaw ni a mayu re nga nna tsun ai hku rai nga, dai hku hkai ma ai. Moi anhte Yesu hpe grai n lu la ai aten hta gaw, ndai mudu munat ni hpe mung Karai Kasang shatai rai nna, sak hkrung nga pra wa ai hpe e anhte mu lu ai hku re. Sara kaba Pungga Jali shi tsun ai hku nga yang, ya dai ni anhte hkuram poi galaw ai, num wawn num la ai shaloi, num mayu ni hpe e hpu jaw ra ai hku rai nga i. Ndai hpu kaw lawm ai, ndai hpu kumhpa ni gaw da, hpu ja ni gaw, moi de gaw yawng ndai mu ni hpe, mu du ni hpe hkungga jaw ai lam re nga na tsun ai hpe e mu lu ai. Ndai kaw yu ai shaloi mung, anhte dinghku de ai, ngu ai ndai hta e, anhte Karai Kasang gaw hpang ai, Karai Kasang nan shang lawm ai, ngu ai hpe e, anhte mu ai hku re. Ya hpang daw de anhte sasana ni shang wa ai shaloi, she anhte nawku jawng kaw e hkum ran ai lam hpe e galaw ai, ndai hpe mung, sasana sara ni ndai hku rai nna sharin wa ai hpe e, anhte mu lu ai hku re. Reverend Doctor Lahtaw Gumse tsun ai hku nga yang, shawng de gaw da anhte Jinghpaw ni, mayu ni gaw hkuram poi de pyi n sa ai da, hpa majaw nga yang, ndai shawa ni gaw, "E, dai ni mayu ni grai du lu, ndai ni num grai naw kam jaw sha sam ai," ngu nna, ndai jahpoi asawng na, ndai, dai hpe e hkrit ai hku rai nga ai, kaya ai, kaya jahkrum na hpe tsang ai majaw nau n sa ai da. Rai timung, ndai sasana sara kaba ni gaw, shanhte America htung de maren, hkuram poi ngu ai gaw mayu ni mung sa ma ai, ngu nna tsun sharin rai nna, gaw ngwi gaw ngwi, ya dai ni gaw anhte mayu ni hkuram poi hta sa ai, bai rai nna, ya dai ni gaw mayu ni hpe grai shagrau ai hku na i, anhte sha gu hpe pyi naw gaw shara mi gaw lajang rai nna, dai ni gaw grai tsawm htap ai hte e, alum ala rai nna, shada shaman chyeju ginleng hkat ai shara mung tai wa hku re. Hpa mi nga nga, anhte dinghku ngu ai shaloi, Israela labau, Jinghpaw labau hta yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang nan hpang ai, Karai Kasang kaw ru jung ai dinghku langai re ngu ai hpe e mu lu ai hku re. Bai rai nna, Yesu Hkristu a galai sha ai Hkristan dinghku hte seng nna ndai hpe yu dat ai shaloi mung, ndai Yawhan laika daw kaba 2, daw kaji 7 kaw na 11 kaw e anhte ni mu lu ai. Grau nna gaw, ndai kaji 10 kaw i, Yawhan a kabu gara laika kaji 10 kaw, masha ni kadai mung tsabyi kaja shawng jaw ga ma ai. Dai lu ma jang she n jet ai baw jaw ma ai. Nang gaw tsabyi kaja hpe ya du hkra kyam da ndai, ngu wu ai. Ndai Hkana mare na maumwi hta e, Yesu hkarawm poi kaw sa ai, bai rai nna shi hka kaw na tsabyi hku gale dat ai hku rai nga i. Gale ai, bai rai nna shawa ni hpe e jaw ai. Ndai hpe yu ai shaloi, Israela amyu masha ni gaw da hkarawm poi galaw yang, shawng e gaw tsabyi grai kaja hpe shawng jaw ai hku rai nga. Dai kaw na masha ni lu lu sha sha rai nna loi mi bri bra rai wa ai shaloi she, n jet ai tsabyi ngu ga ya, paw za manu n hpu ai, ndai hpe bai jaw ai, dai gaw shi a htung re ai. Rai timung, Yesu bai du ai shaloi, Yesu bai galaw dat ai gaw, tsabyi kaja ai hpe i hpang e he bai jaw dat ai hku rai nga. Ndai gaw myit lawm nan re ai gaw, ndai htung hpe Yesu gaw nhtang jaw di kau ai hku rai nga i. Dai aten na sasana, Yesu a sasana hpe myit yu ai shaloi mung, ninghkring ni tsun ai hku nga yang, ndai kaw galaw ai lamik kumla gaw da Yesu shi a sasana hpe e kadun dawk hku nna hpum dim rai nna tang madun ai hte bung ai, nga na tsun ai hpe e mu lu ai re. Lachyum gaw Yesu a sasana gaw nhtang jaw galai kau ai, galai shai kau ai sasana majing rai nga ma li ai. Ga zawn tsun ga nga yang, hpyen ni hpe n dawng n yawt na malai, tsawra nga mu, nga nna Mahte daw kaba 5 kaji 43, 44 hta e Yesu tsun sai. Bai rai nna, Samari num ni hpe e, Samari num ni hpe e ga n mai shaga ai, n mai kanawn ai, nga ai hpe e, Yesu gaw Samari num hpe sa shaga ai, ntsin pyi sa hpyi lu ai i. Bai rai nna, yubak kap ai ni, kang hta ai ni hpe n mai kanawn ai nga hpe, Zake a lawan yu wa rit, dai mi ngai na nta de rai na nngai, nga na Luka 19:5 hta e anhte mu lu ai. Bai rai nna, ma kaji ni hpe pat hkang ra ai nga ai hpe, ma kaji ni hpe hkum shingdang mu, nga na Luka 18:16 hta e anhte mu lu ai. Kaga galai shai kau ai mung law law nga ai re. Rai timung, ndai gaw kadun ai hku tsun ga nga yang, anhte Hkristan dinghku ngu ai gaw, galoi mung Yesu Hkristu hta e galai shai taw nga ra ai, hkrun lam kaw hkawm ai dinghku ni anhte rai ra nga ga ai. Rai yang, n galai shai ai dinghku ngu gaw hpa rai ta? Anhte mungkan myit jasat kaw nau manoi ai, htunghking dingsa kaw nau manoi rai nna, n kam n sham ai grup yin ni hta manoi nna, dai ni hta mahta rai nna, anhte dinghku hpe up hkang ai, hparan ai hpe e ngu mayu ai re. Ga shadawn tsun ga nga yang gaw, anhte asak kaba sai, asak kung ai ni hkrai, 11 hkrai ra ai hku nna, anhte dinghku hpe up hkang ai i, anhte Myen hku nga yang gaw, ana shin i, authoritarian system ngu ai. Ndai gaw, ya dai ni anhte dinghku law law hta ndai hpe grai lang ai hku rai nga. Ndai ladat gaw, ngai tsun ai sha galaw ga bai hkum htan, n madat yang, shi hpe ari jaw ai i, ndai gaw da, anhte ni dang ai sum ai hpe shabyin ai i, win loss ngu ai ndai dang ai sum ai hpe shabyin ai. Law malawng gaw, ma kaji ni hte e, ndai ramma ni gaw sum ai hku rai nga ai i, sum yang gaw n pyaw sai, n pyaw yang gaw, dinghku kata gaw e manghkang byin sai. Rai majaw, galai shai ai dinghku ngu ai gaw, yawng shang lawm bawng ban ai, yawng hpe myit pyaw shangun ai, sum ai langai mung n nga ai, dawdan hparan ai hpe e anhte jawm hkaja la ra ai re. N pyaw ai kaw na pyaw ai dinghku hte galai shai dat na matu gaw, dai ni anhte dinghku, Hkristan dinghku kaw rawng ai ni yawng a lit nan rai nga mali ai, ngu nna, ndaram mi nambat langai ga baw npu kaw e tsun mayu ai hku re. Ga baw kaji lahkawng hku na gaw, anhte dinghku masha shada matut mahkai lam grai kaja ra ai hpe tsun mayu ai. Galai shai rawt jat ai Hkristan dinghku byin tai wa na matu gaw, anhte kanawn mazum ai lam grai ahkyak ai hku rai nga ai. Dinghku ngu ai gaw, ndai sumsing mungdan a shingnip shingna mai tai ai zawn, ngarai mungdan a shingnip shingna mung mai tai nga ai hpe mu lu ai. Dai re majaw, kasa Pawlu gaw, ndai Hkristan dinghku tara ni nga nna, ndai gaw e, shi lami tsun da hku rai nga, ngai Chyum laika hpe e hti na re. Ndai gaw, Kolose ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3, kaji 18 kaw na 21 re. Masha ni gaw, tinang madu, numsha ni e, tinang madu wa a hkang ai hku hkan nga mu. Dai gaw dai madu a man e sut nga ai. La ni e, madu jan hpe tsawra nga mu, shanhte hpe kajet kaje hkum rai nga mi. Ma ni e, kanu kawa hpe lam shagu hta madat mara nga mu. Dai gaw dai madu a man e sharawng awng ai lam rai nga ai. Kanu kawa ni e, nanhte a ma ni a ma ni myit n kaji u ga, shanhte hpe hkum jahte nga mu, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Bai rai nna, anhte dinghku kata hta e, anhte n pawt ai hku manghkang hpe hparan chye ra ai hku rai nga ai. Anhte dinghku ngu ai gaw, marai hkawng hta jan nna masha law law e de ai. Dai re majaw, masha law yang gaw ningmu n bung hkan ai manghkang gaw pru chyalu sha rai nga mali ai re. Rai timung, ndai manghkang pru wa yang, gara hku hparan ai, ngu ai ndai grai ahkyak ai hku rai nga ai. Kalang mi na, shi ningram sha re ai ma gaw, kanu yan kawa gaw e manu dan ai rai hpe e aput ai, hpyi grai hpyi ai, kanu yan kawa gaw, n hpraw n lu ai, dai re majaw n lu mari ya ai, ma e, ngu na gade tsun ding n lu ai, hpyi grai hpyi tik tik, aput grai aput tik tik rai nga. Rang Heleni mi gaw kanu yan kawa mung lahka htuk wa re ai shaloi, she ndai ma hpe mung shaga rai nna, zuphpawng woi hpawng ai da. Ndai zuphpawng gaw e, kai, dai ni nhpraw ya lahka hkawng yan pawng a ndaram re, ndai hpe e, anhte shata mi hpring hkra, gara hku na jai na, gara hku law hkra, gara hku sha na, ngu nna zuphpawng woi hpawng ai da. Dai hku hpawng let, hpawng let, hpawng let wa ndai ma gaw, kanu yan kawa na gumhpraw wa shata mi sha na matu law n law re hpe chye yang, shi n hpyi mat wa ai hku rai nga ai. Dai kaw na, shada chye na hkap mat wa, kanu yan kawa hpe mung ndai ma chye na mat ai, hpang e n hpyi mat wa ai, dai hku rai nna shanhte ni kanawn mazum ai lam hta e grai nan pri nem ai. Dai majaw, ma hpe mung zuphpawng shaga dat ai mahkang nhkan e, anhte grai mai kaja ai hkrun lam hte e du mat wa ai hpe e mu lu ai hku re. Dai zawn sha, dinghku nta hta masha langai ngai, dinghku nta masha langai ngai myit n pyaw mat ai lam ni nga yang mung, anhte myit galu kaba hte e, ndai jawm jahkrup rai nna, tsun dan hkat rai nna, mahtai jawm tam ai hku rai ra ai. Ndai pawt ai ngu ai ndai gaw, anhte ni manghkang hpe e grai shabyin ai hku rai nga ai. Hpa majaw nga yang, dinghku langai hta marai ngai pawt sai nga yang, mu ai ni yawng mung jawm pawt ai. Pawt ai masha hkawng masum rai saga nga dai gaw ngut sai, hten bya ai maga de hkrai kayin wa lu ai hku rai nga ai. Ndai anhte a masha bawnu gaw da, ndai lama ma hpe shi mu dat ai hte hkam sha na matu shi matsun ai hku rai nga ai. Ga shadawn ngai ya nang gaw e, hkriba, tam ya di hkriba hpe sha dat ai. Rai yang ngai hpe yu ni yawng a bawnu mung, nang ma sha u, nang ma sha u nga shi hkan atu la ai hku rai nga ai. Dai majaw shanhte a bawnu gaw, ndai shinglet ni mayu ni gaw e, hkriba sha sai lu, ya nang yan mayu manu nga na tsun. Dai majaw shi yan hkam mayu ai hku rai nga ai. Ga shadawn gaw, ya ngai ndai gaw e hka du ai, rai yang, ngai hpe mu ai ni a bawnu ni yawng mung hkan du ai hku rai nga ai. Dai majaw pawt ai masha langai mi hpe yu dat ai hte e, pawt mayu wa sai. Dai majaw, ndai pawt ai masha hkawng nga sagawn gaw, ndai gaw jahten sharun ai maga de rai na matu, grai nan, dai maga de yawng wa chye ai hku hte, pawt ai gaw, da, n law htum, masha ni hpe mung jam jau jaw ai, n law htum, tinang hkum hpe mung tinang jam jau jaw la ai hku rai nga ai, nga na tsun ai hku rai nga ai. Anhte ndai sara bun kaba ni tsun ai hku nga yang, grai pawt ai masha wa nalung hkunglung hpe tai dat yang da, o, si hkyen ai emergency si rung kaw na si hkyen ai wa nalung hkunglung hte maren ja re nga na shingdaw dat yang i, maren ja re nga na tsun ai hku rai nga. Ngu mayu gaw, hpa baw da, pawt ai ngu ai ndai law law pawt ai masha gaw hkam kaja lam ning ra ai. Hpa majaw shi gaw e pawt ai majaw hawmung ni grai pru wa ai, ndai gaw anhte ra hta jan ai re majaw gaw, nhtang hku na, tinang hkum hpe e jam jau jaw ai maga de du ai hku rai nga. Anhte Chyum laika hta mung ndai lam de seng nna, anhte tsawmra tsun da ai, Ga Shagawp laika daw kaba 14, 29 hta ning nga ai. Grai pawt myit kadun nga ai masha gaw mana angawk ai masha hte bung pre nga ai, nga na mung tsun ai. Bai rai nna, Shakawn Kungdawn 37:8 gaw, pawt ai gaw yubak sha pru na ra ai, nga na tsun da ai hpe e mu lu ai. Bai rai nna, anhte dinghku kata hta gumsheng ai ladat hpe tsep kawp nnan anhte ni koi kau ra ai, tawn da kau ra ai. Hpa majaw nga yang, ndai dinghku gaw ma ni, ramma ni a matu grai shim ai shara tai ra ai, grai pyaw ai shara langai mi hku na anhte shatai da ra ai hku rai nga. Rai timung, dai ni dinghku law law hta e nta gaw ma ni n pyaw ai, ma ni a matu ndai hkyuk htawng langai zawn hkam sha ai hku rai nga ai. Rai yang, kanu kawa nkau mi, masha kaba nkau mi gaw, ndai ma ni, ramma ni hpe e gumsheng ai hku na lagaw lata du ai, bai rai nna, n-gup ga hte e manang wa hpe e manu mana tsun jaw bun ai, bai rai nna, manang ni myit hta e n shu n shang byin na hku, arawn alai hku, n-gup ga hku, dai hku tsun shama ai, bai rai nna, yu kaji ai, masha n sawn ai, ndai ni gaw yawng gumsheng ai hku nna, up hkang taw nga ai lachyum rai nga ai. Ning hku de up hkang ai hte gaw, ndai ma ni n pyaw sai. N pyaw ai majaw shi gaw shinggan de e, shi pyaw ai shara grup yin hpe e, shi hkan tam mat ai hku rai nga. Dai gaw n hkru n kaja hpawk de pre ai ni bai hkrum rai na dai ni, anhte nam hpam lu sha ai, n kaja ai lam maga de yawng grai sa mat ai, ngu ai hpe e, mu lu ai hku re. Ya dai ni, anhte daw dabang ni law law nga ai, dai kaw na ni hpe san htai galaw ai shaloi mung, ndai lam adan sha rai nga ai. Ngai mi rawt tsun wa timung, ngai hpe nta gaw e grai roi sha, ngai hpe masha n san ai, ngai hpe gaya jahkrum ai, amyu myu e ndai lam ni anhte lang de lang anhte na lu ai hku rai nga i. Dai majaw, anhte kun dinghku kata hta e, ndai gumsheng ai ladat hku nna, anhte kanawn mazum ai, up hkang ai ndai lam ni hpe tsep kawp, anhte ni gaw galai shai kau ra ai. Gumsheng ai ladat gaw, nang hpe jam jau ai maga de du shangun ai, marai ngai ngai n pyaw de du shangun ai, dai majaw tsep kawp galaw rai nna, tawn da kau rai nna, yawng ngwi pyaw ai, yawng kabu gara lu ai, shim ai dinghku langai mi anhte gaw gap ra ai hpe, tsun mayu ai hku re. Bai rai nna, anhte nambat masum hta gaw, anhte dawn jan ai hte daw jau ai myit jasat ngu ai ndai hpe jawm n-gun jaw mayu ai hku re. Dawn jan ai myit jasat ngu ai shaloi, ndai gaw Hkristan arawn alai nan rai sai re. Yesu Hkristu nan ndai hku rai nna, shi Karai Kasang hpe daw jau lai wa ai. Maga mi hku tsun ga nga yang gaw, anhte shaman chyeju lui shang wa ai hkrun lam rai nga ai. Anhte Ruhta maumwi hpe yu dat ai shaloi, ndai zawn re ai, dawn jan ai, daw jau ai lam ni hpe e anhte mu lu ai. Ga zawn Ruhta gaw, shi kamoi Naomi kaw e hkan nang let Yuda de wa ai hku rai nga. Rai yang, kamoi gaw, Naomi gaw Ruhta hpe, "Wa su, ya gaw, ngai gaw hpa mi mada shara n nga sai, nye madu wa mung si sai, nye kasha hkaw mung si sai, nang nanhte nta de wa rai na, dai gaw dinghku langai hpe de rai nna, pyaw pyaw rai nga nu, wa nu," ngu ahkang jaw ai. Ruhta mai wa mat ai sha rai nga ai, shi a kana rai nga ai Opa gaw wa mat sai. Na kana zawn wa su nga shaloi shi a pyaw sha mai wa mat ai. Rai timung, shi gaw shi pyaw na hpe tawn kau da ai, tawn kau da rai nna, kamoi hpe e daw jau mayu ai majaw, shi gaw Yuda mung de sa mat wa. Yuda ngu ai gaw dai ten hta e, ndai maigan num ni, grau nna gaw ndai gaida ni, kasha n lu ai ni, Moba masha ni hpe grai yu kaji ai hte grai roi ai rai nga ai. Dinghku re ai roi ai uhpung uhpawng de Ruhta hkan nang gwi ai gaw, anhte mauhpa wa langai mi rai nga ai, anhte bawnu de n hkan dep ai lam rai nga ai. Ating shi daw jau wa. Dai zawn sha, Naomi hpe yu ai shaloi mung, shi langai mi sha Yuda de wa yang, shi a matu ya shi tsang ra ai. Rai timung, kanam Ruhta bai hkan nang wa, marai lahkawng a matu shi tsang ra mat ai hku rai nga ai. Grau nna hkrit hpa gaw shi gaida re ai, rai majaw masha ni roi na, rai nna shi a matu lu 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 sha na matu tsam mari re ai, ya kanam bai hkan nang wa ai shaloi, marai lahkawng a matu shi grai lit li ai. Rai timung, jahtum ai ndai kanam a matu, dinghku bai lu de hkra, la kasha bai shangai wa hkra, shi manu mana bawnu atsam dat let, shi woi awn sa wa ai hpe anhte mu lu ai hku re ai. Bai rai nna, Bua hpe bai yu dat ai shaloi mung, shi Ruhta hpe n la timung mai ai, hpa majaw nga yang, shi hta grau ni ai dama la nga ai. Ndai dama la wa pyi naw gaw, "E, ngai n la sai," ngu nna tawn da kau ai num rai nga ai, Ruhta gaw. Bua gaw tsan ai, tsan ai rai timung, shi gaw Ruhta hpe hkum ran la ga. Ndai Bua gaw lauban re ai, lauban re ai majaw shi kam ai mai la ai. Rai timung, ndai Ruhta gaida hpe shi la ga, hpa majaw ta nga yang, kamoi Naomi hpe Ruhta grai daw jau hpe shi mu rai nna, shi mung dai gaw hkan nang mat ai hku rai nga i, matsan dum rai nna, yu sharawng rai nna, hkum ran kau ai hpe anhte mu lu ai. Dai re ai majaw, ndai shanhte a arawn alai hpe yu dat ai shaloi gaw, lit nga ai hta e jan nna galaw ai, ndai Hebre hku gaw ndai hpe chesed nga nna tsun ai hku rai nga. Ning hku re ai dawn jan nna daw jau ai a marang e, Ruhta hte ndai Bua a kasha aru arat ni gaw Dawi hkawhkam paw pru wa ai, grau nna gaw Madu Yesu paw pru wa ai hkringhtawng rai wa ai hpe anhte mu lu ai hku re. Bai rai nna, Yesu nan shi nan sakse madun dan ai. Ndai lam hpe anhte Mahte daw kaba 26, 39 kaw e anhte mu lu ai, dai gaw, wa e, ndai gawm hpe e shalai kau lu yang, shalai kau ya e, nga nna Yesu tsun ai. Ndai gaw hpa baw ta nga yang, Yesu a bawnu gaw e ndai hku rawng wa ai rai nga ai. Yesu gaja wa hprawng mat yang mai ai dai ten, wudang lang n kam ai, hprawng mat wa yang mai ai. Shi baw gaw dai hku rawng ai. Rai timung, Yesu gaw shi baw kaw rawng ai hta hkam sha ai hta jan nna sa ai, ndai mung mi tsun ai, jan nna daw jau ai lam rai nga ma li ai re. Dai ni Madu Yesu Hkristu ndai hku wudang lam lata la ai majaw, nang ngai anhte mungkan masha yawng hkra gaw hkye hkrang la hkrum ai, ngu ai hkrun lam hta e anhte hkawm sa lu ai ni rai nga saga ai. Dai re ai majaw, anhte Bua, Ruhta, Naomi, Yesu zawn, anhte ni gaw lai hkra daw jau ra ai, anhte dinghku kata hta rai timung, uhpung uhpawng, nawku hpung yawng gaw e, anhte ngai lit nga ai majaw sha, ndai nye lit sha ngai galaw ai nga yang gaw, Hkristu a arawn alai n rai. Lit nga ai hta jan nna anhte sa yang she, Hkristu a arawn alai, Yesu a ladat hta n-ga na anhte shaman chyeju ginlen ai kashu kasha ni, dinghku ni anhte ni tai wa na re, ngu ai hpe e n-gun jaw mayu ai hku re. Ga hpung dim hku na gaw, tinang a sun, nampan sun hta e, nampan ni pu tsawm, pu tsawm rawt galu kaba wa na matu gaw, anhte ni ju hpun ni, amai ni, tinang n ra ni yawng hpe seng kau ya ra e, ga sau ni bang ya ra. Shaloi he tsawm htap ai sun tai wa lu na re. Ndai nampan sun zawn, anhte a Hkristian dinghku nga shaloi mung, anhte Hkristian dinghku byin tai na hpe e, jam jau jaw ai, lai akyang dingsa ni hpe anhte shaw kau ra ai. Bai rai nna, Hkristian dinghku byin na hpe n-gun jaw ai rai ni hpe anhte law law tam hkawm bang rai nna, bawng ring jat wa ra ai hku re. Dai re majaw, galai shai rawt jat ai Hkristian dinghku hpe gaw gap sa wa shaloi gaw, shawoi na n kaja ai rai ni mahkra hpe shaw la rai nna, dai ni na mungga hte maren rai nna, anhte asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna ndai ram mi hte e n-gun jaw dat ai re law. Grai chyeju kaba sai. Hkristan dinghku ai gaw,